umat ka iplueng. Iblih na lagoe nyan Saidina Ali. Padahai peugah jih teungeut, neuka peugah hana teungeut. Eh? Man Iblih kan ka jameun kon sulet. Jipeutoe bak Saidina Ali, jak ramé-ramé. Hai Muhammad ho, hai kah jaga seumalam beungoh. Kan ka lheueh ka neupoh, ka neupoh. Jadi watée nyan geukheun lé Saidina Ali sigala, malée Iblih. Watée geukheun lé, geumenarik-narik Iblih watée seumeurah, malée that-that Iblih. Ya. Soe na kalon, padum goe malée Iblih? Eh? Iblih padum goe malée jih? Nyang peutama jikheun di Iblih, di masa ngon Fir'aun, jikheun lé Fir'aun, jikheun lé Iblih, "Kukheun krak that kèe, ya, teuntang maksiat keu Allah." Rupanya krak Fir'aun. Dikrak, dikèe meunurot ék maksiat, oh, han jikheun droe keu Tuhan. Di Fir'aun jikheun, jijeuet kheun droe keu Tuhan, kai koh kèe. Ya, malée that Iblih ngon soe, ngon Fir'aun. Lheueh nyan pajan lom malée Iblih? Jikheun lé Iblih, "Kukheun krak that kèe, carông that kèe." Rupanya dikèe meunyoe jinoe lam zameun canggih nyoe payah jak sikula lom. Payah jak sikula bak manusia nyang di Iblih nyoe watée geutanyoe jinoe. Hai padum na trép teuka likot takalon. Watée nyoe kon nyang hinoe nyoe, jih lôn peugah. Hah? Jih daerah kamoe, watée operasi hana meuteumeung ureuëng nyang jicari. Na aneuk jih, na meulintée jih, na soe nyang éh di rumoh. Jikheun lé Iblih, "Malée that kèe, dikèe kuteumé kujak seutôt Rasulullah jameun. Hana meuteumé ngon Rasulullah, meuteumé sagai dia hana kucok." Berarti di Iblih payah jak sikula bak awak geutanyoe jinoe. Ya? Di Iblih meunyoe jinoe ipeudeuh droe, malée geutanyoe payah jak sikula keumbali. Ya. Jadi, Muwoe ceurita keu Saidina Rasulullah ngon Saidina Abu Bakar. Watée lam beurangkat, di Iblih nyoe lheueh geudot lé Saidina Ali awak-awak 100 nyoe, meunyoe nan jipeugét peungumuman, mita Muhammad, soe nyang teumeung, hadiah 100 unta. Jipuwoe ulée keunoe 100 unta, atau tunyok mantong drob 100 unta. Saidina Abu Bakar neubeurangkat ngon Rasulullah. Rasulullah hana neubeurangkat langsong Madinah, neujak u Gua Sur neubeuh arah. Peunghabisan awaknyan pih jiseutôt Rasulullah trok u Gua Sur. Watée trok na Rasulullah neuék Gua Sur, neutamong lam guha. Neukheun lé Saidina Abu Bakar, "Ya Rasulullah, bah lôn tamong dilée lam guha." Neutreun Rasulullah lam guha, neudoe eumpung-eumpung uleue. Kan kalon ka abéh sigala-gala, neuyue treun Rasulullah. Meunyoe geutanyoe kiban, idroe paih meujeuet treun Rasulullah, bisa that mulia neutreun droe nilai ya Rasulullah. Ya. Hai meunyoe geutanyoe ka meunan. Bi Saidina Abu Bakar, Kaseb nibak neupantau hana lé eumpung uleue ka neudoe, neutreun Rasulullah. Rasulullah seumalam beungoh hana éh beuklam, Teungoh neuduek nyan reubah lam lumueng Abu Bakar. Teungoh nyan neukalon lé Saidina Abu Bakar saboh peumulia hana meuteumeung droe bunoe. Neudoe lé ngon inong gaki nyan. Teuma ban tadong peumulia lam ngon inong gaki. Bak aneuk gaki nyan ibatuk-batuk lé uleue. Hana pat peutheun Abu Bakar, ijo nyan bisa that-that. Rhot ie mata ateueh Rasulullah. Hana pat peutheun bisa that. Watée nyan jaga Rasulullah, peue nyan Abu Bakar? Ka icoh lé lôn lé uleue, ya Rasulullah. Hana lôn kalon bunoe, ka lôn dong laén ka gaki. Ya. Jadi Rasulullah neucok ie babah neuboh nyan poh uleue. Jeuet uleue nyan sunat tapoh. Nyan. Limong boh binatang sunat tapoh. Uleue, aak, cicak, tikoh, walau muteuk. Uleue, aak, cicak, tikoh, leueng, nyan sunat tapoh. Ureuëng nyang kalon uleue han geupoh, kheun Rasulullah, nyan kon awak lôn. Sidroe ureuëng geukalon uleue han geupoh, kiban peugah lé Rasulullah, nyan kon awak lôn. Ya, nyan geutanyoe nyang ka lagée jih taplueng rukon uleue, nyan han jeuet lé plueng ukeue. Ya. Kemudian Rasulullah watée lam guha nyan jiék kawöm Quraisy. Nyan awaknyan padahai nyang jikeujingeuk u yup deuh Rasulullah. Tapi Allah Taala nyang ban, watée neuhijab, neupadok, teutab harôh kalon. Kana jih ureuëng peulitik geujaweueb, ikalon nyoe hana seureuja keunoe lam guha nyoe hana trok Rasulullah. Meunyoe na pakon na muphom labah-labah, meunyoe na hana trok. Nyan, jak gisa padahai meunyoe ji ngieng u yup langsong nyang ban watée geuhijab lé Allah. Keumudian neupuwoe ceurita neubiet neupeugah lé Rasulullah dudoe bak Saidina Ali. Watée Rasulullah neubeurangkat, troh Jibril, neupeugah ceurita lé Jibril. Nyang peulonton neupeugah lé Jibril, seluruh malaikat di langét teuntang keujadian Saidina Ali. Nyang ban seutia Saidina Ali deungon Rasulullah, jeuet wajar neupeugah lé Rasulullah, "Lôn geudong iéleumé, Ali pintoe iéleumé," kareuna nyan duek seutia ngon Rasulullah. Meunan cit Saidina Abu Bakar, dumna seutia gobnyan ngon Rasulullah. Di antara laén neupeugah lé Rasulullah, troh Jibril bak ulôn tuan neupeugah peurihal malam nyan, di antara laén neuwahyu lé Allah keupada Jibril ngon Mikail. Kiban di antara laén neupeugah, "Gata Jibril ngon Mikail, lôn peusyedara dua gata." Siap neujiseuruek bandua, tapi syarat, salah sidroe dua gata maté. Kheun Jibril, "Lôn bék maté panyang umu, ya Allah." Bah maté, Mikail mantong. Nyan sot Jibril. Di Mikail jih meunan, "Lôn ridha peusyedara dua, lôn bék maté, ya Allah, bah Jibril mantong maté." Jadi, nyang nan deuh geuridha lagée Allah tu, tapi pikiran lôn bék maté. Geujaweueb lé Allah ka lagée nyan dua geuh, nyan takalon, bék takalon hana hebat manusia. Kalon Saidina Ali jipat, jeuet maté gobnyan asai seulamat Rasulullah. Na hebat manusia. Dikata hana jeuet lagée nyan kan, nyang hak bak manusia pat ka hana ék naba, hana jeuet. Hai, kalon Saidina Ali. Na hebat manusia, jeuet maté gobnyan, Asai seulamat Rasulullah. Meunyoe meunan nyang nyoe jak jaga Saidina Ali. Ka keuh, sabab geutanyoe jibunoe hai keubat jak jaga Saidina Ali. Jibril bak ulée Saidina Ali, Mikail bak Saidina Ali. Teuma ék na yo geuh keuh di. Geukalon hana Jibril ngon Mikail, tapi geupeugah bak Rasulullah, jeuet beuhe that Saidina Ali meutamah-tamah. Nyan ureuëng jaga geuh. Pakon geuseuôt Iblih? Nyan geupeugeusuon lé Allah, awak seubeutôi nyoe geupeugeusuon. Pat jih Jibril nyang jaga bak ulée, Mikail jaga bak até. Nah, meunyoe meunan, nyan kheueh ubat beureukat iéleumé nyan, ya, beureukat iéleumé. Beugöt dan ngon gurée. Ha? Beuna tatueng até gurée. Beuna tamjroh-jroh ngon gurée. Ya. Insya Allah, ngon nyan beureukat iéleumé nyang geubri lé Allah. Jadi, nyang peurtama, beuyakin tamulang. Ya. Nyang inti jih geutanyoe beuet keupada lhée boh iéleumé nyan. Iéleumé tauhid, ngon nyan taturi Allah. Ilmu fiqah, tatuoh peubuet lagée geuyue lé Allah. Iéleumé tasawuf supaya göt akhlak teuh, akhlakul karimah. Tateupeue akibat, peue faedah seumayang, peue faedah ibadat, peue rugoe hana taibadat. Jeuet lhée boh iéleumé nyoe fardhu ain. Teuma mangat mahé iéleumé nyan lé geutanyoe nyang tinggai di dayah, wajéb tabeuet iéleumé alat. Ya, wajéb tabeuet usul fiqh. Wajéb tabeuet iéleumé mantiq. Wajéb tabeuet iéleumé ma'ani. Wajéb tabeuet iéleumé bayan, mustalah hadis, supaya menyelamatkan lhée boh iéleumé bunoe. Ya. Jadi, nyoe kheueh iéleumé nyang geukeubah lé gurée-gurée geutanyoe keupada geutanyoe. Meunyoe masa awai, seulamat atra nyan buet gurée-gurée geutanyoe. Nyoe kheueh geutanyoe meurunoe nyoe mangat geugenerasi ureuëng nyang dudoe. Ya, watée trok syubhat-syubhat, mudah-mudahan deungon mahé iéleumé alat bunoe, insya Allah mampu tajaweueb masalah-masalah nyang beuliku-liku dan masalah-masalah nyang syubhat, masalah-masalah nyang khurafat dum awaknyan, karena le that lawan geutanyoe. Di antara laén, 73 golongan neubayang di Nabi. Jadi, geutanyoe nyang Ahlus Sunnah wal Jamaah cuma saboh lawan 73. Tapi insya Allah, deungon beureukat afuah gurée nyang geutanyoe nyang ka awai-awai, nyang geupusakai keupada geutanyoe, nyang lé geutanyoe takeubah atra nyang geujok lé gurée geutanyoe, tapeugah, takeubah iéleumé nyan keu generasi nyang dudoe. Insya Allah, ngon nyan modal seulamat. Jadi, nyan ban geutanyoe beuet deungon ta-amal nyan, tamulang beuyakin, sigala hal beuyakin dan syarat jih bunoe. Tapi meunyoe hana yakin tabeuet, nyan hase cit tabunoe, beudumpu beuleungkap. Ya, dumpu leungkap. Insya Allah, deungon leungkap tabeuet lagée nyang ka geubah lé gurée, memang meunyoe ulama ho treb ho mundur. Ya, tapi nyang gadôh han. Abéh umu Abuya, pat tamita ureuëng dum Abuya, hana. Tinggai geulantong. Abu Tanoh Mirah, Abu Samalanga, na tu geutanyoe gurée geutanyoe jinoe. Abéh ureuëng nyan, hana lom di ateueh nyan. Peue cit ho trép ho mundur, mundur, mundur. Tapi, insya Allah, ngon seutia geutanyoe, ureuëng beuet nyoe gadôh han. Gadôh han. Meunan cit dalam geutanyoe beuet nyoe, peusatuan beugét. Dan talé geutanyoe alumni, geutanyoe nyang beuet nyoe watée tawoe u gampông, seluruh gurée-gurée nyang trok u gampông nyan geutanyoe ureuëng saboh nék. Toh nék teuh? Ileumé Abuya Labuha jih. Boh tabeuet Samalanga, boh tabeuet inoe, boh Tanoh Mirah, boh dapat, geutanyoe saboh nék. Meunyoe meunan, sumber persatuan nyoe kheueh geutanyoe kokoh. Memang geutanyoe ibarat eungkot biléh. Tapi ngon bata keu biléh, ngon tatem beusatu, nyan kheueh kokoh geutanyoe. Ya, bék sagai-sagai geutanyoe jipupok lé awak gob, beutatem makin bék. Peue cit tamita keusatuan nyang gét geutanyoe. Sama-sama alumni nyang saboh nék teuk. Hana ileumé laén di Aceh, mandum ileumé bah that jih inoe laén-laén, tapi nék saboh. Ya, jadi meunyoe meunan, nyoe kheueh nyang inoe peusatuan teuh beugét dan teungoh na watée tamita ileumé nyoe, kareuna watée tapiôh han tateumeung lé. Nyan, nyang geutanyoe nyang beuet mantong na beuet yakin tamita bahan, geutanyoe rayeuk beutawoe gampông taseumeubeuet supaya ileumé nyoe beureukat keupada tanyoe. Bak watée ulôn tuan, kareuna na acara lom nyang mantong na di likot nyoe, ulôn tuan pada nyang ék nyoe. Ya, jadi geutanyoe beuet malam nyoe, insya Allah, modal-modal beuet beuitem malem, beuitem beureukat. Kon nyang meunan. Ya, takalon di antara laén, bunoe ngon seumbahyang malam saboh hikmah, ngon tabaca Quran saboh hikmah, ya, ngon keugal uduk saboh hikmah, mangat beureukat bék kayém meusulet, bék pajoh harta nyang hareuem dan syubhat. Ya, ngon nyan modal, insya Allah, walaupun ileumé nyang tanyoe bacut beureukat, peue lom le leubeh lom beureukat. Bak watée lôn tuan, lôn tuan pada nyang inoe leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma inna. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم أمواتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أعطنا رزقا جديدا وعمرا طويلا ومالا كثيرا وخيرا قريبا وشرا بعيدا وولدا صالحا وعملا مقبولا وتجارة لن تبور برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ارزقنا رزقا طيبا وعلما نافعا وعملا متقبلا. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وفهمنا ما لم نفهم. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم اجعلنا من أهل السنة والجماعة ولا تجعلنا من أهل البدعة والضلالة. اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Terus. Terus. Demikianlah tausiah agama yang baru saja disampaikan oleh guru kita bersama, Abu di Paya Pasi. Begitu banyak mutiara-mutiara hikmah yang beliau sampaikan. Mudah-mudahan bisa menjadi iktibar, bisa menjadi motivasi kepada kita sekalian, terutama para talabah dan tawalib sekalian, untuk terus istiqamah di dayah tercinta. Kami informasikan kepada seluruh hadirin wal hadirat sekalian untuk tidak meninggalkan tempat acara karena sebentar lagi akan dilanjutkan dengan penyerahan hadiah kepada seluruh para